Oración de la mañana. Amado Dios, en esta aurora resplandeciente, la luz primera irradia desde lo alto. Hoy, con gratitud infinita, celebro el don de existir que me brindas, la salud que me concedes y tu constante guía, bendición y tu presencia que colman mi ser y el de cada persona en el mundo que hoy te busca por medio de la oración para poner su vida, sus proyectos, su familia y todo lo que somos en tus bondadosas manos. Por eso hoy decimos con mucha fe, Padre, te doy gracias por tus lecciones, por tu amor inagotable y por enseñarme el valor de la fe, la llave que abre las puertas de los sueños más grandes. En este nuevo amanecer, vivo llena de esperanza y alegría, entregando lo mejor de mí en cada momento, trabajando con amor y compartiendo con mis semejantes y siguiendo tu santa guía. Confío en tus promesas y siembro con amor, sabiendo que tú proveerás una cosecha abundante y hermosa. Padre eterno, guía mis pensamientos, palabras y acciones con tu luz divina y muéstrame el camino que has diseñado para mí. Mis sueños y mis esperanzas están en tus manos, pues eres bueno, bondadoso y misericordioso, y confío en tu protección. Oh gran sanador, en este momento te invocamos con humildad y fervor por todos aquellos que sufren enfermedad y necesidad. Derrama tu luz sanadora sobre los enfermos, alivia sus dolores y fortalece el cuerpo y el espíritu. Que tu paz y consuelo llenen sus corazones en estos momentos de prueba. Te pedimos también por los necesitados, aquellos que carecen de recursos materiales y espirituales. Guíalos por senderos de esperanza y provisión, y haz que encuentren apoyo y solidaridad en quienes les rodean. Que tu amor y compasión abunden en sus vidas, trayendo alivio y restauración a sus situaciones. Que sientan tu presencia cercana en todo momento, sintiéndose sostenidos por tu amor infinito. Te encomendamos, oh divino protector, a todos aquellos que atraviesan por tiempos difíciles, confiando en tu misericordia y en tu poder de obrar maravillas. Gracias, Señor, por escuchar esta súplica y por obrar maravillas en cada uno de nosotros. Mientras tú estés con cada uno de nosotros, ninguna adversidad podrá derribarnos, pues tú llenas nuestros días de alegría y cumples siempre tus promesas. Amén.